Асхьабаш Мадинате пайхамар хьавоагӀаш хана, Даьла салам хилда цунна, Маккара араваьнна Мадинате хьавоагӀаш хана, цунна духьал бахача малаш ба? Асхьабаш беций? Асхьабаш духьал бахаб. Цар яхараш байташ йиций? Пайхамар хеставар деций? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Байташ йоахаш, тахан уммато массанахьа йоахаш я-кх уж байташ. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш яха, бераш, варрий нах духьал баха. Дуф оалий вай, тха жаргӀа етташ, пайхамара духьал баха, Даьла салам хилда цунна, байташ яхай цар. Маккан оагӀора, Саният зӀамига гонаш хиннад, Саният зӀамига гонаш хиннад, гонаш долча оагӀора тхона тӀа хьакхийтта бутт ба хьо, бизза бутт ба хьо, хӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Тхона важиб да, хьо тхона юкъе мел волча хана хьона хам бар. Важиб да тхона. ХӀай Дала тхога бакъ дина тӀа тхо дӀадехаш вайтар, Мадинат нуре яй Ӏа. Марша воагӀалва хьо яхаш, Даьла салам хилда цунна, пайхамара моаршал хетташ, духьал бахаб Мадинатера ахӀлой. Иззал дий хьона хеставаьв, асхьабаш ба уж хеставаьр. Хьасан ибн Сабит, из асхьаб ва, керастал волча замангахь чӀоагӀа воккха шаӀир хиннав из. ТӀаккха бӀарахьежа мел йола хӀама, тоъаргда хьона алац шиӀраш йоах хиннай цо, стихотворенеш йоах хиннай цо дий. Тоъаргда хьона алац дий, иззал чӀоагӀа кӀоарга шаӀир хиннав из. Кераста наха ошлургда хьона, гали дизза дий хьона, дошо ошлургда хьона Ӏа, Даьла салам хилда цунна, пайхамар эсала воаккхаш, кӀезига воаккхаш, бӀехвеш, во вувцаш, цунах лаьца Ӏа байт йоаккхий? Оаха дий хьона, из бераш Ӏомаяь, городе волча дани бераш арадаьха, сийсаз воаккхаш пайхамар, Даьла салам хилда цунна, кӀезига оамал ювцаш. Ӏа шиӀр йоаккхий, оаха ерал ошлургда хьона, тӀавахийтав Хьасан ибн Сабит. ТӀавахача пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къайлавала цунна тӀехьа вахав из. Къайлавала цунна тӀехьа водаш, цун дегӀаца, цун боларца, цун ший куцаца, ший оамалца дӀаверзар, хьаверзар, гӀа баккхар, цун ший мел дола духар, цхьаккха тайпара цун дегӀацара гӀалат доаккхаш долаш пайхамар къайлавалийтав цо, Даьла салам хилда цунна, юхера тӀехьа кхайкха. Цо дӀабӀарахьежача пайхамара, хьабӀарахьежача, дӀабӀарахьежача цо даь къамаьл ший кара хӀама доацаш, во къамаьл де ваха ма вий из. وأجمل منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Хьол хозагӀа долаш дола адам са шин бӀаргашца цхьаккха ца бӀаргадайнадац. Хьол дикагӀа долаш дола адам нанас Ӏа даьдац. Деррига Ӏайб дӀакъоастадаь Дала цхьаккха Ӏайб доацаш кхеллав хьо. Ӏайха Везан Даьла иштта кховса аьнна, Ӏа Даьлага аьнна, хьайна лучча тайпара Дала кхеллар санна ва-кх хьо. Аз тешал ду АллахӀ мара Даьла вац, хьо Даьла Элча ва аьнна, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла Хьасан ибн Сабит хьавахав. Из Хьасан ибн Сабит минбара тӀа хьалтӀаваьхе, асхьабаш белха белхаш кӀал цо пайхамар хесташ баьгӀаб. Из да из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, стихотворном порядке. ХӀанз масала, вӀашагӀкхийтача мишке наха пайхамар хоаставар тайп-тайпара Ӏалам саго язъяь байташца хьа, да музар етта йиш я вай. Мухьаммад аль-Бусири яхаш Египте, Александрия мотте чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хиннав. Из Мухьаммад аль-Бусири паралич кхийтта хиннад цун, лазар дий. Из лазар кхийтта могаш воацаш метта вижа хиннав из. ТӀаккха цо фу даьд аьлча, пайхамар хеставеш, сайна из пайхамар бахьан долаш Дала дарба лургдолаш, лазара дарба лургдолаш, Даьла салам хилда цунна, пайхамар хеставеш, байташ язъе йикъа аьнна, байташ язъе эттав из пайхамар хеставеш. Даьла салам хилда цунна, пайхамар гӀана хьатӀавена, уж байташ язъеш волча заман гӀана хьатӀавена, шийна тӀера Ӏаба Ӏояьккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏаба Ӏотессай цунна. Из Ӏаба Ӏотессачул тӀехьагӀа, аз къоабалйир хьа Ӏа язъяь байташ аьнна, хоза хеташ пайхамаро хьастав из гӀана, صلى الله عليه وسلم, цигача аьннад цо. Хьасомаваьннав Ӏуйранна. Хьасомаваьнначул тӀехьагӀа дӀахийца хиннав лазаро. ДӀадаьнна хиннад лазар дий. ХӀанз хинна хӀама да хьона из дий, истори. ДӀадаьнна хиннад Мухьаммад аль-Бусирина из лазар. Бурдат аьнна цӀи тиллай цо цу ший язъеш долча байташта дий. Бурдат аьнна цӀи тиллай цо, из Бурдат яхар Ӏаба я из, Ӏарбий меттала. Из шийна, Даьла салам хилда цунна, пайхамар гӀана хьатӀакхелла ший тоаваларах, из цӀи тиллай цо Бурдат аьнна. Из Бурдат тахан деррига дунен локха-локхаш латташ я из дий. ТӀаккха из язъеш вагӀаш, бийсанна ше Ӏовижалехь, «فمبلغ العلم فيه أنه بشر», аьнна яздаьд цо. Ӏа мел дукха цунах къамаьл дийцача, цу пайхамарах, Даьла салам хилда цунна, юхера адам да-кх из, саг ва-кх из, аьнна яздаьд цо дий. ДӀахо фу Ӏоязъергья ца ховш Ӏовижав из. Юха, Даьла салам хилда цунна, пайхамар гӀана бӀаргавайна: «فأكمل بيتك», Ӏа чакхъяьккхалахь хьай байт. «فإنه خير خلق الله كلهم». Из Ӏа тӀаязъялахь, аьннад цунга пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀанахь, адам дале а, Дала хьа мел кхеллача халкъал дика адам да Ӏа тӀаязъялахь, аьнна, из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀанахь хьалхадаьккха, из Ӏуйранна Ӏа тӀаязъяь, цу тӀа дий хьона из байт кхоачашъяьй цо ший. ТӀаккха Из Бурдат я цо язъяь. Мухьаммад Буза язъяь Бурдат я, из Бурдат тӀехьашка мим долаш я. ТӀехьашка мим долаш. Мим латт цун. До конца чакхъяллалца, еррига байт чакхъяллалца, йоккха байташ я уж, тӀехьашка мим латт цун. Из ше язъяь мара дагадехад цунна, из мим сенна оттадаьд цо? Мухьаммад, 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 Мухьаммад яхаш. Из маӀан долаш оттадаьд цо из мим, дий. СажӀ оал цунах. Ӏарбий меттала, да, кӀоаргалла из цу поэта, ритм хоза хургйолаш язъяьй цо из мим тӀехьашка долаш. ТӀаккха язъяьй цо ер музарет, хӀанз вай ешаш йола музарет я, тӀаккха язъяьй цо ра дий из последни долаш. Так еррига музарет чакхъяллалца тӀехьашка ра да. Ер Бурдат ма чакхдоалаш я Мухьаммад, е чакхдоалаш я Расулуллахь аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад Расулуллахь, Мухьаммад Расулуллахь аьнна, из смысл йолаш я, ши байт язъяьй цо, цу Мухьаммад ал-Бусирис. ТӀаккха воккхача Ӏаламсаго язъяь Ӏийла байт я из. Нах вӀашагӀкхийттача метте, стихотворном порядке из шиӀр йийшачул тӀехьагӀа малагӀа хьарам хӀама хул цох, малагӀа къа хул цох, малагӀа во хӀама хул цох. Асхьабаша леладаь хӀамаш да уж. Пайхамар хесташ байташ яхар, вӀашка бетта балар, сагӀа вӀашагӀкхетар, пайхамар вувцар, Даьла салам хилда цунна. Вай яхача тайпара, Къуръан тӀа Дала: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون», йоах Дала. Дала шоашта даьча диканца, шоашта баьча къахетамца гӀадъаха аьле ала царга. ГӀадъаха аьле ала царга, цар хьа мел гулдергдолча хӀамал дикагӀа да царна из, йоах Дала. ТӀаккха вӀашагӀкхийтте, хьунагӀа кхийтте, цӀагӀа кхийтте, баьгӀа-баьгӀа нах гӀийбаташ дий, бийла-бийли, нах а бийций, цхьацца дӀа-хьа ма къастий. Ну, вӀашагӀкхийтте, баьгӀа-баьгӀа, Даьла салам хилда цунна, пайхамар хоаставе, салават дале, Къуръан аят дийше, дуӀа де. ДӀабахар дий хьона, из во хӀама да яхаш, оаха харцахьа дар. Дика дар долда.